Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnerat ullumi aallartippoq. Naalakkersuisut siulittaasuata ammaalluni oqalugiarnermini coronavirusip nunatsinnut ilungersunartorsiortitsinera aallarniutigaa. Coronalu ukiup tulliani aamma piareersimaffigineqartariaqartoq oqaatigaa. Aappaagukkunnimi taamatut ingerlaannarteqassappat taava qanoq iliussagut? Taava nalilersorlertariaqarpugut mianersortumillu ingerlasariaqarpugut. Aamma Tasiilamiit KNR TV-kkut toqqaannartumik unnummut aallakaatitsinissamiit qilanaartuusiilaassaagut. Tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnerat ullumikkut aallartippoq. Oqaluuserineqartussat pingaarnerit ilagaat aappaagumut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut amigartoorfiusussatut naatsorsuutigineqartoq. Inatsisissatut siunnersuutit aalajangiiffigisassatut siunnersuutit oqallisissiallu nutaat nassuiaatillu oqallisigineqarnissaat Inatsisartuni ulluni 28-ni suliarineqarnissaat pilersaarutaavoq. Siullertut pissanganarnerpaatullu Naalakkersuisut aningaasanut inatsisissatut siunnersuutaat Inatsisartuni pingasunngorpat siullermeerlugu oqaluuserineqassaaq. Coronap ajornartoortitsinera pissutigalugu landskarsi aappaagu 183 million koruuninik amigartooruteqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Aappaagumut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut pingasunngorpat siullermeerneqassaaq. Isumaqatiginninniutigineqareerpallu Inatsisartunit pingajussaaneerlugu novembarip 13-ianni akuersissutigineqarnissaa pilersaarutaalluni. Inatsisartunut ilaasortat ukiakkut ataatsimiinnissaasa ammaanersiorneqarnerani pisarnertut naalagiaqqaarput. Ilaat naalagiareernerminni attortissimaartut allat aningaasaqarnermut inatsisissatut siunnersuutip amigartoortussatut naatsorsuutigineqarnera ernumanartoqartikkaat. Tussiutit sisamat tussiarneqarput. Ukiunilu 25-ni biskoppiusoq naalagiartitsivoq. Taama Inatsisartuni ukiakkut ataatsimiinnissaq aallarnerneqartoq ilaannut attortinnarpoq. Qanoq ippit? Ajunngilanga, attortissimalaarpunga. Soormita? Akisussaaffik angisoorujussuugami. Qanorlu tapersersorteqarnissaq pingaaruteqartigisoq. Qilanaarlungalu tamaasa. Maanna qummukarnerminni ilaat naalagiarnermi oqaatigineqartut puigunaatsippaat. Tassa naalagiarneq nuanneq. Aamma oqaluussissutit nuiat ingerlanneqarneranni tulluartut atorneqarmat. Qamuuna pilluarlunga suliartorpunga massakkut. Inatsisartuni ukiakkut ataatsimiinneq novembarip qaammataata tungaanut sivisussuseqassaaq. Ulapaarfiusussanngoqqissapput aamma illuatungiliuttuusugut ikinnerussuteqaraluarluta inuiaqatigiit pillugu saqqummiussassagut qilanaaraagut suliareqqinnissaat. Ilaasali attortissimaaraluarlutik nunatta aningaasaqarneranut tunngatillugu ernumassuteqarput. Alle de store problemer, som vi står overfor. Aningaasaqarnermut inatsisissaq sorsutigissallugu naatsorsuutigaara isumaginninnermut ilinniartitaanermullu tunngatillugu sipaarniassanngilagut pingaarnersiuingaatsiartariaqarpugut innuttaasut ingammik meeqqat inuusuttullu sanngiinnerusullu minnerunngitsumillu ilinniartitaaneq salliuttariaqarparput. Aningaasaqarnermummi inatsisissatut siunnersuut maanna amigartooruteqartussatut saqqummiunneqaqqammerpoq. Allanngortinneqassasorlu ilaannit neriuutigineqarpoq. Taamaammat naatsorsuutigaara aamma Finansudvalgimi oqariartuutaasoq tassani taamik aningaasanut inatsisissatut siunnersuummik sanassasut amigartoorfiunngitsunik taamatut. Naak naalagiareernerup kingorna Inatsisartunut ilaasortat attortissimaaraluartut qamani ataatsimiittarfimmi oqallinnerit ingerlanneqartussaammata matut matuneqarput. Qamanilu Inatsisartut ataatsimiittarfiani ukiaru oqallinnerit ingerlanneqartussat Naalakkersuisut siulittaasuata oqalugiaataanik ammarneqarpoq. Corona suli ilungersunartorsiortitsimmat siunissaq suli qularnartoq aningaasaqarnermullu atatillugu Inatsisartut mianersortumik eqqarsarluaqqaarlutillu iliuuseqartarnissaannik Naalakkersuisut siulittaasuata Inatsisartut piumasaqarfigai. Inatsisartuni ataatsimiinneq aallartimmat Inatsisartuni ilaasortaajunnaartut sinniissaat ivertinneqaqqaarput, Inatsisartullu siulittaasuat taasissutigineqarluni Vivian Motzfeldt siulittaasutut taaneqaqqippoq. Naalakkersuisut siulittaasuallu ammaalluni oqalugiarnermini coronavirusi nunatsinnut ilungersunartorsiortitsinera aallarniutigaa. Corona ukiup tulliani piareersimaffigineqartariaqarsorineqarpoq. Aappaagukkunnimi taamatut ingerlaannarteqassappat taava qaniliissuugut. Taava nalilersorluartariaqarpugut mianersortumillu ingerlasariaqarluta. Danmarkimi corona tuniluutipiloorpoq nunarpullu matuneqaqqissinnaamat politikerit siulittaasumiit eqqarsarluaqquneqarput. Soorunami sukaterigitta aamma nunatsinni isaaviut matigitsigit aamma kinguneqassasoraangat taanna. Taamaammat mianersortupilussuusariaqarpugut qaniliiserisassitsinnut. Tasiilami Ittoqqortoormiini. Oqalugiarnerminilu corona kisiat eqqartorneqanngilaq, ilaatigummi illoqarfinni sisamani mittarfeeqqanik sanaartortoqarnissaa Kim Kielsenip oqalugiaatigaa. Qeqertarsuaq, Nanortalik, Ittoqqortoormiit Tasiilarlu. Taamaammat taakkua nalilersuiffigilluartariaqarparput, taama Tasiilamiitsissaq tassa Qaqortumitulli takitiginissaa naatsorsuutigineqarpoq. Aamma suliffeqarfinnut ikiorsiissutit decembarip 31-anut killeqartinneqartut sivitsorneqaritarsinnaanerat eqqartorneqaqqissinnaasoq Kim Kielsenip oqaatigaa. Coronami ilungersunartorsiortitsinera qaqugu unissanersoq nalunarpoq. Massakkut naluarput qanoq ittut taanna nualluut ineriartuissanersoq. Takusinnaavarput massakkut Danmarkimi qanoq pisoqarpa, Europami qanoq pisoqarpa. Kim Kielsenili nipisattassiissutinut tunngatillugu kukkunersiuinermik ataatsimiititaliamiit sakkortuumik isornartorsiorneqarnikuuvoq. Taamaalilluni tatiginninnginnermik taasititsisoqarnissaa naatsorsuutigineqarluni. Tassa taamanikkut taanna tigumaarparput. Massakkut ullumi Inatsisartut ammarnerat tassani persuarsiutigivarput. Naalakkersuisut Tanbreez piiaanissamut kingullermik akuersissuteqarfigaat. Kim Kielsenilli Tuntas Titaniumimik Moriusami piiaanissamut ukiup naannginnerani akuersissuteqarnissaq aamma naatsorsuutigalugu oqalugiaammini oqaatigaa. Oqalugiaataa tamakkiisoq Naalakkersuisut GL-imi atuarneqarsinnaavoq. Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnerat siulleq aallartinniariartoq innuttaasunit akerliussutsimik takutitsineq siulleq ullumi pivoq. Perorsaasummi aningaasarsiaat pillugit Nunatsinni Perorsaasut Kattuffiata, NPK-p, Namminersorlutik Oqartussanut aningaasarsiat maanna isumaqatiginninniutigileruttoraat perorsaasut atugassarititat naammagiunnaarlugit illoqarfinni arlalinni ingerlaaqatigiipput. Perorsaasut Ilulissani, Maniitsumi, Sisimiuni, Qaqortumi Nuummilu aningaasarsiatik qaffaqqullugit sulinermilu atugassarititat pitsanngorsaaqqullugit ullumi ingerlaaqatigiipput. Taakkumi aningaasarsiaat pillugit Perorsaasut Kattuffiannit Oqartussanut isumaqatiginninnialeruttorput. Aningaasarsiat annikitsumik ilaneqassasut neqeroorutigineqartoq akerliussutsimik takutitsinissamut tunngaviusoq Nuummi ingerlaaqatigiinnissami aaqqissuisut KNR-imut ippassaq oqarput. Nalunngisassitut nunarput nualluussuup malitsigisaani sorpassuartigut unittooqqasoq qaammatini arlalinni. Tassanilu aamma ilissi sallersaanersi soorunami malugivarput aamma nalunngilarput meeraanitsinniit utoqqalinissatsinnut ilissiusoq isumaginnittuusut. Taamaattumik atugarsi sulinersilu pillugit ataqqinninnerput tassuunakkut ersersisinnaanngilara annertuvoq. Perorsaasut tapersersuisullu akerliussutsimik takutitsinerat perorsaasut aningaasarsiaanut qaffaanermik kinguneqanngippat Perorsaasut sulimuinnaarnissaat periarfissaasoq akerliussutsimik takutitsinissami aaqqissuisut KNR-imut oqaatigaat. Inatsisartut nutaat marluk ullumi ilaasortaalerput, ataaserlu Inatsisartunut iseqqilluni. Inatsisartut siulittaasuat ukiakkut ataatsimiinnerup ammarneqarnerani taama nalunaaruteqarpoq. Tassami Naalakkersuisut marluk Demokraatineersut Inatsisartuni ilaasortaanerminnit sulinngiffeqarnerani sinniisussatut marluk nutaat iserput. Bo Martinsen, Rakel H. Ingemannilu Inatsisartunut ilaasortanngortussanngorlutik. Aamma Siumukkormiuni taarsiisoqarpoq. Laura Tannaik Uitsatikitseq qaammat kingulleq Inatsisartutut tunuarniuteqarpoq. Taamaalilluni Nikolaj Jeremiassen Inatsisartuni ullumimiit ilaasortaalerpoq. Pisortanit oqartussaasunit kommunini Namminersorlutillu Oqartussani Ingerlatitsivinniit suliffeqarfinniillu allakkat 2021-miit digitaliusumik kisimik nassiunneqartalissapput. Tassa allakkanik nassiussuisarneq ukioq nutaamiit unissaaq. Taamaakkaluartoq maannakkutut allakkanik pisartagaqaannarnissat suli periarfissaassaaq, qinnuteqaqqaassaatilli. Namminersorlutik Oqartussat tusagassiuutinut nalunaarummik taama allapput. Digitalimik allakkat e-Boks aqqutigalugu maanna periarfissaareerpoq. Aappaagumiillu takusarnissaanut innuttaasut pisussaaffeqalissapput. Kisianni qarasaasiatigut allagarsisarnermik atuisinnaanngitsut allagarsisaannarnissaminnut qinnuteqarsinnaapput. Tamannalu innuttaasunut sullissivimmut qaninnermut saaffiginnilluni qinnutigineqarsinnaavoq. Nunatsinni nunaqarfiit avannarpasinnersaanni Siorapalummi najugaqartut 40 sinnilaarpaat. Taakkunani najugaqartunit inuit qulingiluaasut assigiinngitsutigut innarluuteqarput. Ilaqutariit Hinneriksennikkut qitornaat pingasut innarluuteqartut ilagaat. Anaanaasorpalloq aamma innarluuteqarluni. Ilaqutariit pisortaqarfinnut ikiorneqarnissamik noqqaassuteqartaraluarlutik ikiorneqarneq ajornertik sumiginnaanertut misigaat. Maani Siorapalummi najugaqarput ilaqutariit Hinneriksennikkut. Angerlarsimaffimminni inuit arfineq-marluullutik najugaqarput sisamallu innarluuteqarlutik. Inuuniarninni artornarpoq. Palloq Henriksen 52-inik ukioqarpoq, Guutimigullu anniartarnini pillugu nakorsaminngaanniit suleqqusaajunnaarnikuulluni. Qitornai 18-inik ukiulik, 20-nik ukiulik, kiisalu 33-nik ukiulik noqartartuupput, aammali silassorissutsimikkut timikkullu allamik innarluuteqarlutik. Palloq meeqqani ikiorneqarnissaat anguniarlugu pisortanut saaffiginnittaraluarluni tusaaneqarneq ajorluni oqaluttuarpoq. Soorunami artornartoq atugarput tamaani tusaaneqanngitsutut allakkatigut iginnikkutta akineqajaanngitsugut ilungersoralaarutta ilungersorlunga suliaqarnialeruttortunga qitornakka illersortariaqarakkit. Uannut suna liuteqqaarunga qitornakka ukua pinerullugit. Siorapalummi innuttaasut 40 sinnilaarpaat. Taakkunanilu qulingiluat innarluuteqartut Tiliup KNR-imut ilisimatitsissutigaa. Innarluutillit ataatsimoorfigisinnaasaannik peqannginnera ilaqutariit Henriksennikkut maqaasisarpaat. Angerlarsimainnartuugattartugut katerlaat nalaani ornitassaqanngitsugut, ataatsimoortoqanngitsugut, katerlaat nalaaniluunniit assartuassaanik ima tunineqartanngitsugut. Pallup qitornani ikiortariaqarmata ikiorlugit saaffiginnissuttaraluarpai. Qitornaalli 18-ileereernikuummata nammineq saaffiginnissasut akineqartarpoq. Majoriarmiut oqaqattaartut 18-iliinikorsuuguma imminut piaarpoq. Henriksennikkut qitornai pingasut innarluuteqartut ulloq manna tikillugu angajoqqaamminni najugaqarput. Pallup saaffiginnikkaluartarneri kinguneqartannginneri iluaagigaluaqaa. Angajoqqaanngorluni upperineqanngitsutut misigisaqartunga uanga. Siorapaluk oqartussanit tikinneqallattaarnerulernissaa Pallup kissaatigigaluarpaa. Tassa sulisoq tassani taarserartorujussuugamik Maanngalu tikipalussanatik inunnik issiuuhu. Tamakkuupput tikequneqartarput tuaviornatik maaniaqartarnissaat, suliatik ingerlarunikki 2 tiimit pissarinngitsoq. Ullut marluk lunnimaani suliginnarilikkavi paasiniarilluarlutik. Pallup Uia piniartuuvoq. Palloq Kuutsiminit anniaraluarluni siusinaartumik soraarnerussutisiani qaammammut amikkisarmata sulilaartariaqartarluni aamma oqaluttuarpoq. Taavalu Tasiilamut toqqaannartumik attaveqassaagut. KNR TV-kkut qangattaq unnummut nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aallakaatinneqartussaavoq. Saqqummiissussat Nuno Pedersen aamma Nathan Kreutzmann. Unnummut suut qilanaartuutigisinnaavisigit? Massuma illoqarfiup immikkuullarissutai assigiinngitsut unnuup ingerlanerani ima tusarfigissavagut, takusaqartussaavugut assigiinngitsunik nuannersunik, ilanngutassianik, nipilersortunik assigiinngitsunillu takusaqartartussaavugut. Qilanaarnartorujussuuvoq. Tassa Tasiilamiippusi, suut alutornartut siumorpisigit? Tassa alutornartutut oqaatigisinnaavarput tassa nerisassat, soorlu sumunnaraluaraangattaluunniit nerisassat kalaalimerngit alutornartuaannarput. Illoqarfiit aamma namminerisaminnik tassa alutornartuuteqartarput, unnuup ingerlanerani aamma qititsitsiumaarpugut. Assigiinngitsunik aamma tassa oqaatsit aamma sammiumaarparput, nipilersornerit tassa nuannersorujussuarmik alutornartumik ingerlakkumaarparput. Tassa siornatigut qangattaq aallakaatinneqaraangat innuttaasut piumasut isersinnaasarnikuupput. Massakkut peqataasussanut qanoq killilersuisoqarpa? Tassa nunarsuaq tamakkerlugu naluneqanngilaq coronavirus taanna. Hunnorujoonaat maaniissinnaapput, tassa imaappoq unnuup ingerlanerani aamma tussiarteqartussaagami, tussiartillit amerlallutik, nipilersortut, pulaartit, uagullu sulisut. Taamaammat inuit 40 Tasiilaminngaanniit maani peqataajumaarput, sinneri tassaasussaapput nipilersortussat, aliikkusersuisussat sulisullu. Oqaatigineqarpoq taakku billetsit 40 minutsit 20-inngitsulluunniit ingerlaneranni tassa nungussimasut. Aap, pissanganaq, iluatsitsilluarisilu. Sapaatip akunnerani uani nutaarsiassaatigut tamakkuupput. Sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassat nittartakkatsinni knr.gl-imi imaluunniit Radioavisikkut malinnaavigisinnaavatit. Unnussiorluarisi.